Snăn Jrai New Free, ơ lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, sui laih kâo ka mâo tŭm đĭ ôh, yua dah anŭn lu bruă đơi. Snăn kâo čang hưn dah kơ či čang ƀôn sang drei, Yuăn pia 100 lần nghe không bằng một lần thấy. Snăn tơlơi đe pia 100 blư̆ drei hmư̆ mâo mâo ƀăng ôh sa blư̆ drei ƀuh. Snăn ti tar mi anai hĭn msĕ si kơ pôl Y Duen Ƀuôn Dap, hlăm anŭn lu mĕt wa wơ̆t kơ wa bli msĕ mơ̆n. Phung tơ ñu blei laih sang ti ala čar Mi dih pioh kơ sang Đêga drei. Snăn drei ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ka tŭm ƀuh mâo ôh tơlơi snăn. Anŭn tơlơi hmư̆ msĕ si mơ̆ng kơ pôl mkăn hmư̆ yơh. Đa ƀuăn mlan anai, mlan dih, ñu srăng trŭn nao ti ala dap kngư Tây Nguyên dih. Trŭn ti ala Thái Lan anai bi mtlaih. Tơlơi anŭn Yuăn pia anŭn lời nói không mất tiền mua, Yuăn laĭ, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Nhưng thực tế mâo mâo dưi ngă săm tam năng ôh ayŏng adơi. Ih čang iâu bảo lãnh djuai ana ih, mơ̆ dah mŏ anak ih ti čar Việt Nam dih. Ƀiădah mơ̆ng ñu pia mâo hră passport mơ̆n, laih anŭn kơnuk kơna cộng sản kơđăm mơ̆n. Anŭn kơ ñu dưi, msĕ si drei ƀuh, Ama Lit, Ai Sa Phôn, ñu dôk ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Anŭn anak ñu Y Lit čar Mi dih bảo lãnh laih dua mă anak ñu. Dua, ñu pia anŭn dua ung mô̆ ñu. Ƀiădah anŭn si ngă, kơnuk kơna kơnơ̆ng brei hră, ñu pia anŭn yă Sa Phôn đôč, pơ Ai Sa Phôn mâo mâo ôh, snăn Ai Sa Phôn đuaĭ dih rai ti ala Thái Lan anai. Snăn ih đăm hmư̆ ôh asăp tui hlơi asăp arăng. Msĕ si kâo čang blŭ anai 100, ñu pia asăp ih hmư̆ ƀu ƀăng si sa blư̆ ală ih ƀuh ôh. Snăn Y Duen ñu ngă dih, kơ pôl phung Y Duen ñu ngă dih, ñu blei pưk blei sang dih. Ñu ngă sang anŭn ñu pia mrô anai mlan 3 anŭn srăng dôk sang anŭn. Brei ñu dăp dưm lăm čih čang mơnơ̆ng mơnă lŏ. Ñu ngă kơnưl djŏp mơnơ̆ng mơta laih anŭn hlăm anŭn mâo kjuh păn phòng, ñu ngă phòng kơ phung mă bruă kơ Đêga drei. Ƀiădah drei ƀu ƀuh tin tưởng ôh Yuăn pia. Drei tin tưởng hĕ arăng blŭ. Nao msĕ si ngày mùng 4 tháng 2 năm 2025 dih nao ti anôk ñu pia summit. Ñu pia anŭn nghị định, msĕ si ñu pia anŭn tôn giáo đôč. Laih anŭn drei ƀuh yơh. Đa đa anŭn čŭp rup mơ̆ng anôk sang UN anŭn, kâo nao UN anai. Snăn ih đăm tin tưởng ôh. Ih tin tưởng anŭn či kơ ñu pia anŭn tơlơi anŭn či kơ ră luč đôč. Ală ƀuh, ƀăng ngă hmư̆. Anŭn anŭn arăng pia anŭn chưa chắc chắn ôh anŭn. Hĭn jai kơnơ̆ng hmư̆ ƀăng ngă đôč. Blŭ mă điện thoại đôč, nao mă bruă. Nao msĕ si brơi mdih anai, kâo nao ti phòng UN, kâo mtrang phòng UN, kâo rai họp UN. Ih tin, ih thâo tin mơ̆ hă? Snăn yơh, ayŏng adơi Đêga drei lĕ klem plư snăk. Lĕ hlăm klem plư. Hlăm Yêrêmi kơdrêč 17, êlan 9 ñu laĭ. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ, lòng người dối trá hơn là mọi vật, thật là xấu xa. Không ai có thể biết được. Yuăn laĭ lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Snăn ih hmư̆ klăp ñu blŭ anai djai đôč. Anai hĭn ih lăng ih hlăm trang Facebook kâo mơ̆ dah trang Facebook pô mkăn arăng đung đĭ laih kơ bruă Y Bli. Wa Bli hlăm kơ pôl phung wa Duen anŭn ñu blei laih tơ sang čar Mi dih. Ƀiădah sang čar Mi dih ñu đặc biệt ñu blei kơ čang ngă văn phòng Yuăn pia. Mâo djŏ msĕ si blei sang čang ngă sang bi kƀĭn ôh. Blei sang djŏ sang dôk ôh, sang ñu pia sang văn phòng. Ih thâo yơh, Yuăn pia văn phòng. Snăn yơh. Ih lăng kơnăp anai. Si tơlơi ñu jing. Drei ƀuh. Kâo mâo blŭ luar ôh, kâo blŭ Yuăn pia nói có sách mách có chứng. Snăn ƀuôn sang Đêga drei ala dap kngư drei tơ Tây Nguyên dih, wơ̆t kơ Thái Lan anai, wơ̆t kơ čar Mi msĕ mơ̆n. Hlăm asăp Y Bli ñu laĭ, iâu mthưr hlăm čih čang. Yua dah sang anai jing sang mă bruă hrăm mbĭt, mâo yap mthê mthê ôh. Hrăm čih čang. Snăn đa dôk tơ ala dap kngư Tây Nguyên, đa dôk tơ Thái Lan, đa dôk tơ čar Mi. Drei ksiêm dlăng bĕ. Yuăn laĭ 100 lần nghe không bằng lần thấy. 100 blư̆ ih hmư̆, mâo ƀăng ôh sa blư̆ ih ƀuh. Ih ƀuh dih mơ̆. Phung ñu uă kyâo mtâo, phung ñu, ñu pia anŭn huyệt mệt. Dŏ anai dŏ dih ñu sang ñu blei. Snăn ñu blei sang anŭn ñu laĭ sang mă bruă kơ anăk Đêga drei. Phung ngă sĭt, Yuăn pia nói thật thì ăn cháo nói láo ăn cơm, phung ngă sĭt anŭn, ih mâo tui hlue ôh, ih tui hlue phung mkăn. Tui hlue phung blŭ mă, phung yua lač mă. Nao ti anôk ñu pia dự, ñu pia anŭn thượng đỉnh ñu pia tôn giáo anŭn. Nao dlăng tivi đôč kơ ƀuh, nao dlăng hmư̆ tivi, brô hmư̆ tivi đôč. Tơ mâo trực tiếp blŭ. Hlăm anŭn kâo hmư̆ laĭ anŭn tui ti đài Hoa Kỳ ñu laĭ anŭn dŏ, ñu pia anŭn phó tổng thống Mỹ ñu laĭ anŭn ơi kơ anŭn, dŏ J Vance anŭn, Vance anŭn. Phó tổng thống ñu laĭ kơ tơlơi hlơi pô tơm juă tơlơi đaŏ. Ti anŏ tơlơi tơm juă tơlơi đaŏ ñu srăng mkra, ñu srăng dŏng khă mơ̆, mơ̆ tui mơ̆. Pơ tôn giáo ñu pia hăng chính trị, ñu phải đi đôi. Mơ̆ djơ̆ sa tôn giáo ôh. Ih lăng wơ̆t kơ tơlơi ñu pia anŭn Y-Yôsuê hăng Kaleb. Aê Diê pô dŏ kơ tlôn ñu, mtrut ñu, mgang ñu kơ tơlơi ñu nao blah. Dŏ ñu pia thành Yêrikô anŭn, si ngă 10 mta tơlơi phiăn. Mrô sa mta tơlơi phiăn si laĭ: Di ih amâo yam mkăn dŏ anăp kâo, tui si ñu čih hră kơbiă, tơlơi kơbiă Yuan pia Xuất Ê-díp-tô Ký, kơdrêč 20, êlan 3. Pơ hră ngă kơ tơlơi phiăn, Phục Truyền Luật Lệ Ký, kơdrêč 5, êlan 7. Yua ih ngao kơ kâo, ih ƀu dưi kơkuh pơpŭ kơ yam mkăn ôh. Tal sa ñu laĭ, di ih amâo yam mkăn dŏ kâo, si ñu laĭ. Tơ anăp ih amâo mâo pô mkăn ôh kơnơ̆ng kâo, hlơi pô kâo anŭn. Kơnơ̆ng êlan Đêga drei đôč, kơnơ̆ng Đêga drei đôč. Pơ Yuan gơ̆, ñu đấu tranh kơ Yuan ñu. Mơ̆ djơ̆ ôh Yuan đấu tranh bĭt hăng drei, drei ƀuh laih. Thŭn 1975, ană Đêga drei dŏ ti ñu pia Tây Nguyên anŭn, Dap Ngư anŭn. Dŏ čih bruă ngă hma, mơ̆ thâo ôh, Yuan nao tơ anŭn nao blah Đêga drei. Blah Mi, blah Prăng ñu laĭ djơ̆ ôh, ñu mơ̆ tơ̆ Mi tơ̆ Prăng, laih ñu suôt Mi suôt Prăng, ñu mă Đêga drei. Drei dŏ tơgŭ tơlơi phiăn ñu. Anŭn anai dŭm hră Aê Diê ñu laĭ chớ mang ách chung với kẻ chẳng tin, ñu čih hlăm Kôrintô. Đăm đua ñu kơnông mbĭt hăng phung mơ̆ đaŏ ôh. Đaŏ có nghĩa là gưt. Ih ƀu gưt ôh ană Đêga drei. Ih ƀu gưt ôh pô mă bruă sĭt. Ih ƀu gưt ôh pô blơi sang sĭt. Kơ čar Mi dih čang ƀuăt ană Đêga drei mă bruă. Hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản ngă sat ană Đêga drei. Ƀiă ih hmư̆ sa pô mkăn. Blŭ mă đôč, mơ̆ mơ̆ ngă ôh tui si hlăm hră Yakơ ñu laĭ. Brơi ngă tui si tơlơi ih blŭ amâo djơ̆ mplư dih ôh. Ih ƀuh mơ̆. Sa, ƀing dua, tơdah đaŏ, ih mơ̆ bruă ngă ôh tơlơi đaŏ anai djai, hlăm rŭng Yakơ ñu laĭ, snăn mơ̆n ñu laĭ. Sĭt ñu laĭ. Hãy làm theo lời, chớ lấy làm đủ mà tự lừa dối mình, ñu laĭ. Pơ sa ñu laĭ. Ñu brơi hành động, đức tin phải có hành động. Không hành động, đức tin đó là đức tin gì? Đức tin vô ích hay là đức tin chết? Snăn yơh Đêga drei, la Dap Ngư drei. Tơlơi arăng ngă sĭt, tơlơi arăng ngă djơ̆, arăng ngă ƀuh tơ ƀô̆, ƀuh tơ mta, ƀu čang tui ôh. Anai hĭn arăng pia anŭn arăng yua Messenger, điện thoại thông minh, điện thoại ñu pia 4.0. Arăng yua, arăng quay, arăng mđung đĭ. Ƀuh yơh. Lĕ ƀu tin ôh, nao tin hĕ. Nao họp ñu pia anŭn hội nghị thượng đỉnh tôn giáo ngày mùng 4 tháng 2 năm 2025 ti anŭn pơkơmroh lăng tivi đôč. Nao lăng tivi đôč. Ƀu mâo mơnơ̆ng mơnuă ôh, nao dự, nung nung nao dự đôč. Msĕ si dự cuộc họp đôč. Không làm gì được. Báo cáo về tôn giáo và nhân quyền đôč. Sui lắm, còn lâu lắm, mơ̆ ƀơ̆ng. Ƀiădah lĕ Việt Nam anŭn. Msĕ si hlăm Yôhan ñu laĭ kâo jing ƀu phŭn ƀu krăk ƀâo, di ih jing than. Tơdah than anŭn ñu, si ñu ƀu đôč mơ̆ kiăng hăng ana si ñu jing ai mang. Mơ̆ tah than anŭn ƀu boh sa ngă, ñu tha krĕ, mơ̆ mâo pô jing phŭn, mơ̆ mâo pô jing than. Drei đăm ƀu kĕ ƀi lun ôh, drei ƀu ding sa wĕ. Wơ̆t kơ čar Mi dih, wơ̆t kơ čar Thái Lan anai, wơ̆t kơ čar Việt Nam dih, brơi jing sa. Hlăm tơlơi Yuan dơi snei ñu laĭ, bầu ơi thường lấy bị cùng, tuy rằng khác giống cũng chung một dàn. Ƀiădah, tơlơi anai mơ̆ djơ̆ kâo laĭ dơi tơlơi ñu ôh, dơi kơ Đêga drei. Đa Jrai, đa Jrung, đa Đê, đa anai dih, hlăm anŭn Tây Nguyên drei mâo 30 dŭm čô djuai ana. Brơi drei jing sa wĕ. Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, Yuan laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơ sa ƀĕ kơduih, dưi drei joh, ƀơi hăm nŭ ƀĕ kơduih anai, dưi mơ̆ drei joh. Yuan laĭ snei, Yuan laĭ khôn ngoan đối đáp người ngoài, gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau. Có nghĩa là gì? Tơdah ih thâo mĭn, thâo săng, hŏ, ih ƀu tăng ƀu jah hăng mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản dih. Yua dah kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng dân chủ và nhân quyền tui si ñu laĭ 331 luật. Laih anŭn luật dơ̆ng 117. Tui si kơ ƀuh anŭn, thŭn in dih anŭn ñu nao dŏ họp dŏ ñu pia anŭn, hội nghị anŭn. Kơ bruă kơ tơlơi ñu laĭ 320 khuyến nghị. Việt Nam kơtŭ ư dơ̆ng 270 khuyến nghị hă. Dŏ là 45, 49 khuyến nghị. Hlăm anŭn ñu mâo dŏ ƀơi anŭn luật 331, là luật 117. Brơi Việt Nam xóa hĕ. dŏ luar anŭn. Čang brơi mâo tơlơi tăp mđơr. Anŭn Việt Nam ñu laĭ tơ̆n tự do tôn giáo laih tơdih, tự do nhân quyền laih. Ƀu mâo ôh, ka ƀu mâo tự do tôn giáo, ka ƀu mâo tự do nhân quyền, ka ƀu mâo anŏ tơlơi tự do đi lại, lập hội, và báo chí, và ngôn luận. Ka mâo ôh. Anŭn yơh, drơi khôn ngoan đối đáp người ngoài, Yuan laĭ, gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau. Drơi ƀu tăng ƀu čah hăng drơi lŏ, drơi đang tăng đaŏ drơi, drơi lŏ, drơi ƀuh ƀô̆ lă drơi lŏ. Mơčang dlăng ôh, mơčang blŭ hrŏm ôh. Djŏ tơlơi đaŏ snăn ôh, ih mâo dlăng hră ôh tơlơi đaŏ ih. Ñu laĭ đăm yap thêm thế ôh, hlăm Yakơ ñu laĭ, tui tơlơi Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang klơi kơ, đăm yap thêm thế ôh. Ñu laĭ không được thiên vị ai cả. Laih anŭn Aê Diê jing tơlơi khăp tui si ñu čih 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Ñu čih snei, ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Khăp kơtang drơi wơ̆t. Ƀu khăp ôh, ngă ƀô̆ lă ai. Snăn ayŏng adơi rơmông anai kâo laĭ kâo blŭ sa ayŏng adơi ôh, kâo blŭ čang ayŏng adơi brơi jing sa. Laih anŭn drơi kơsiêm dlăng, pơnik ƀiă kơ tơlơi sĭt amâo mâo sĭt. Tơlơi kơpul Y Duen, Y Duen kơpul Y Bli, laih kơ jih jang ayŏng adơi anŭn. Ñu blơi sang sĭt. Ñu mơgaih pơ̆k sang sĭt. Laih ñu čang ngă sang anăk Đêga, mơdơ̆ng kơ Đêga drơi, bruă mă bruă kơ Đêga drơi sĭt. Ƀiădah drơi mĭn dŏ tơlơi anŭn drơi laĭ tơ̆n. Hlơi pô mâo mâo blơi sang lĕ, blơi sơai ƀơi čar Mi dih. Blơi mă, blơi sang kơ ƀĭn, blơi sang dôk, blơi sang bruă Đêga drơi ƀu mâo ôh. Sa sa. Ƀiădah dŏ dŏ đa laĭ tơ̆n. Ñu wĭt ti Việt Nam đa, la dăp ngư Tây Nguyên dih, ti Việt Nam dih, ñu ba sang, ñu pŭ ba sang ñu. Ih blŭ snăn ih mâo dŏ sang ôh. Ih mduôn lĕ, ih khua lĕ, ih mâo dŏ sang ôh. Kâo laĭ mlŭk bloh dleh mơ̆. Dân phải có ý thức, phải nhận thức được sang thế jing. Lu pô nao čar Mi thŭn 1975. Mơ̆ng anŭn truh kơ anai 50 thŭn êgao laih. Ƀiădah anŭn blơi sang dôk mâo, sang ƀĭn mâo, čang sang mă bruă Đêga ƀu mâo. Tơlơi anŭn drơi ƀuh ñu mthê Yuan ƀai khăk hăn. Anŭn drơi ƀuh anŭn. Tơlơi anŭn jing tơlơi yôm kơ čê Đêga drơi. Djŏ mâo yôm ôh. Đang lĭ ra drơi anŭn wah lač. Gŭm ru, tơlơi blŭ, tơlơi tlao. Gŭm ru, tơlơi wah lač, čang brơi Ơi Adai, Ơi Adai tuh tơlơi ăč mơi. Kơ phung anŭn čang mă bruă, čang brơi sĭt nik, čang brơi jing. Drơi mâo čang ôh dôk tơgŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drơi hrăp laih, tui kâo, kâo hrăp laih. Kâo đuaĭ ti Thái Lan anai 7 thŭn laih, kâo hrăp laih. Mơ̆. Yơh mơ̆. Kâo čang wĭt ti ƀuôn sang. Čang dlăng ƀuôn sang drơi mâo tơlơi hơdip khul hơjăn. Čang Đêga drơi mâo công ty, čang Đêga drơi mâo sang êa drao čô hơjăn. Čang Đêga drơi mâo sang blư̆ mnia hơjăn. Čang mâo công ty anai, công ty dih. Mâo djŏ ôh drơi dôk tơgŭ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih dôk tơgŭ phung ti ñu lŏ. Ih dlăng mĕ. Ti Ƀuôn Ma Thuột, ti Pleiku, ti Đắk Nông, Đắk Mil anai dih. Yuan mrâo nao thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4 đôč. Yuan mâo pơ̆k sĭ, sang sĭ, lŏn sĭ. Yuan drơi bất động sản, pơ Đêga drơi. Pơ̆k dôk kơ mâo, sang dôk kơ mâo, anŏ dôk kơ mâo. Čang djă piam dơ̆ng, sang dôk hơbĕ mdĕ sang hơjăn, čang brơi anak, han tâo dôk kơ mâo mơ̆. Lŏn čih bruă ngă hma kơ mâo mơ̆. Ih ƀuh yơh. Kơ yua dah khăt mơi blŭ snei. Mơi blŭ čang brơi ih thâo săng. Mơi blŭ, tơlơi mơi blŭ anai kơnuk kơna Cộng sản ñu, arăng mơruh truh mơ̆n mơi yua anŭn đe dọa mơi. Ti mơi anŭn tơdah mơi ƀu blŭ msĕ si dŭm anŭn ih ƀuh phung hrơi tị nạn dŭm anŭn tơ ƀu blŭ ôh. Ñu huĭ. Vì mất quyền lợi ñu wĭt mâo wĭt Việt Nam dih ôh. Ñu huĭ mâo mơ̆ nao čar Mi ôh. Anŭn nah, či čang tơlơi huĭ anŭn. Lui kơ mtlôn čai. Yuan ƀai hy sinh đời bố mới cố, đừng cố đời con yua lĕ. Đời cha ăn mặn thì chắc chắn đời con khát nước. Ih thâo săng tơlơi kâo laĭ tơ̆n. Ƀing ih hrăm hră lu hĭn kơ kâo, kâo mâo hrăm hră ôh. Lu pô mưč kâo. Laih lu pô msĕ si tơlơi mâo čang blŭ hăng kâo sa ƀuôn sang kâo. Anŭn kâo brơi mdih kâo lên án về vấn đề là thủy điện Sông Hinh. Thủy điện Sông Hinh ih ƀuh ñu thành lập từ năm nào. Laih anŭn ñu pia thi công, laih ñu thành công, laih ñu sir dŭm mâo thŭn. Laih anai ñu chạy anai dŭm thŭn laih kâo. Laih anŭn hlơi pô mâo quyền lợi sĭt ti. Ƀu mă, tal dua, tal sa pia tal dua. Ñu pia tơlơi kơ bảo vệ, ñu pia rừng phòng hộ. Djŏ thŭn mă prăk, djŏ thŭn mă prăk, ƀiădah vùng ñu pia anŭn răng glê, ñu pia anŭn phòng hộ anŭn arăng phă bi rai či laih. Anŭn kâo lên án brơi dih. Hlơi pô, chủ tịch xã, chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh, lừa chủ tịch ñu pia nước. Sĭt ngă lừa chủ tịch nước. Chủ tịch nước lừa hĕ Ƀing tač rơngiao, čar tač rơngiao dih, brơi rŏk nao prăk, brơi nao ñu pia đầu tư nao prăk, tuh nao prăk, brơi ñu pia pla kơyâo pơtâo răng ñu pia rừng xanh ñu pia. Yơh. Čang brơi hmâo tơlơi khĭ, čang hmâo tơlơi hơdip mơda, ƀiădah sa ngă dlê ia phă či laih. Snăn kâo čang lên án. Tơlơi anŭn lŏ tơlơi Ơi Adai kơ snăn mông anai či laih kâo bơni laĭ jăk lu. Lăng tơm phŭt laih.